Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. ʻIa ora na, tō iʻoa e tō tiʻaraʻa. Alors, Irmine Tehei, peretiteni nō te rururaʻa o te mau parau vahine nō Oteania. Irmine, e hia matahiti teie nei te rātere-noa-raʻa mai te faʻanahoraʻa? Tē haere ra, mai te matahiti 2008 mātou te haʻamataraʻa i ʻō nei. ʻUa ʻē na terā ʻohipa i tupu, i rāpae ra i Tahiti nei, mai te 2008, i reira mātou te haʻamouraʻa i ʻō nei i Tahiti nei, teie nei Union des Femmes Francophones Océaniennes, reo farāni. Nō te mea te rahiraʻa e reo marite, e reo peretāne, nō te Oteania, terā hoʻi, peretāne hoʻi te, nō te tuatāpaparaʻa pāpū i te mau tāpura ʻohipa, ʻua ʻimihia ʻia riro mātou ei pupu reo farāni. E ora ïa, tō mai ïa ʻo Taratoni mā i roto. Te reira, Taratoni, Vanuatu, Wallis Futuna, e tātou. Tē tae ra mai te faʻanahoraʻa i ʻō nei iō tātou, e aha ïa te matahiti i matara mai iō tātou iho? 2008. ʻUa haʻamata ʻē na, ʻua haʻamata ʻē na, nō te mea nō roto mai ʻōna terā Commission du Pacifique i Nouméa, terā tōmite o te mau rururaʻa i Pātitifā, tei Nouméa. Mea natihia rātou i roto i te ONU. Nā te ONU e hōroʻa mai te mau fā mātāmua. E te fā mātāmua, maori rā, te ʻimiraʻa i te rāveʻa ʻia fānaʻo hoʻi te mau vahine i te ture e au nō te mau vahine, mā te ʻore faʻataʻa ʻē i te mau tāne. ʻIa tuea noa hoʻi tō rāua paʻiumaraʻa, ʻeiaha paʻi hōʻē noa te hōʻē pae. I ʻō tātou nei, ʻua fānaʻo tātou i te ture. Tē toe noa ra, te ʻimiraʻa hoʻi e te pāheruraʻa ē, tē rave mauhia ānei teie nei ʻaifaitoraʻa tāne e vahine. I te pae ānei nō te ʻohipa, nō te faʻatereraʻa o te mau tāpura ʻohipa, i roto ānei i te mau pū raveraʻa ʻohipa. Tē rave mauhia nei ānei. ʻUa ani mātou, i roto i te mau, mea, terā paʻi mau tāpuraraʻa i ʻō. ʻIa tuʻutuʻuhia, e mea tāne fatu ʻohipa, e mea vahine fatu ʻohipa. E mea tāne, terā tā rātou faufaʻa moni niʻa roa, e mea vahine, terā tā rātou faufaʻa moni niʻa roa. Terā tā mātou hinaʻaro ra, e ʻua fāriʻihia. Fāriʻihia e ravehia terā tāpura ʻohipa. Teie nei, e hia rahiraʻa ʻoutou i teie mahana i ʻāmui mai i roto i te faʻanahoraʻa nō teie mahana? Teie mahana, e mahana taʻa ʻē. ʻOia hoʻi, hōʻē taime matahiti, faʻanaho mātou teie tāpura ʻohipa. ʻOia hoʻi, te mau vahine tā rātou mau tāreni. E haere mai rātou i ʻō nei, mā te tāmoni ʻore. ʻŌ nei, ʻua pūpūhia mai i roto tō mātou rima, nō te hōʻē anaʻe rā mahana, e tano hoʻi nō te mea, ʻaita e tute, ʻaita e mea, ʻua pūpūhia mai. Te vāhi, nā te faʻatereraʻa, ʻia noho tā mātou faʻaʻiteʻiteraʻa. E te fā mātāmua, ʻia tapihoʻo, e ʻeiaha ʻia tapitō, terā rā, ʻia hiʻo te tahi i te tahi, ʻia hiʻo te maitaʻi o te tahi, e ʻimi te rāveʻa ʻia haʻamaitaʻi atoʻa tāna. Terā, ʻeiaha roto i te tāpuraraʻa, i te mea, te moni, ʻaita. Te ʻaravihi ra. E te tahi fā, te ʻimiraʻa i te rāveʻa, ʻia riro atoʻa tā rātou mau tāreni, e ʻimiraʻa faufaʻa riʻi, tauturu i tō rātou oraraʻa nō te mahana tātaʻitahi. ʻUa ʻite hoʻi tāua teie mahana, fifi te oraraʻa. Mai te mea ē, tā ʻoe tīfaifai, nehenehe tā ʻoe e hoʻo. E hia moni ʻoe tīfaifai i teie mahana? Nehenehe tā ʻoe ʻa rave ʻa hoʻo. Terā rā, i muri mai i teie mahana, faʻanaho mātou te taime haʻapiʻipiʻiraʻa. Haʻapiʻi ia rātou, nāhea te faʻahaere tā rātou tāpura ʻohipa i niʻa i te hōʻē faito pāpū. ʻOia hoʻi, mai te mea e rave rātou teie tāpura ʻohipa, e ʻimiraʻa faufaʻa nā rātou, tē vai ra ïa te mau faʻatureraʻa. Haere, mea, ʻaufau tā ʻoe pātana, e tē vai atoʻa ra tā mātou hōʻē faʻanahoraʻa, haʻapiʻi ia rātou nā hea te hāmani tā rātou tāreta. ʻIa hoʻo paʻi rātou tā rātou teiaha. Nā hea haere nei ia Facebook. Terā atoʻa te tahi. E nā hea, i teie hōʻē, teie hōʻē mahana, ʻāmui taime pauroa, nō te faʻaʻiteʻiteraʻa, e nō te ora hōʻē taime ʻāmui. ʻEiaha nō te tātaputō, nō te vauvauraʻa i tō ʻoe ʻite. Poroʻi hopeʻa nā ʻoe. Poroʻi hopeʻa, te mau māmā, e tāreni tā rātou, e mauihaʻa tā rātou, ʻa faʻaʻohipa, e ʻa tuʻu, ʻa tuʻu, ʻia ora rātou. Terā noa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru, māuruuru taeraʻa mai, ma radio. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.